Oh yeah. Lights are flashing, feel the beat. Feet are moving. Kini Duta Teknik Servis hadir di Kota Manado, melayani servis kulkas, freezer, showcase, dan mesin cuci di Kota Manado. Kami buka setiap hari, melayani servis panggilan untuk area, seluruh Kota Manado dan sekitarnya. Seperti Wenang, Sario, Wanea, Tikala, Pal 2, Malalayang. Jika kulkasmu rusak, jika mesin cucimu rusak, tidak perlu beli baru. Kami solusinya. Yuk segera hubungi Duta Teknik Servis melalui WhatsApp di nomor 0896 8252 2982.